lagi masak krim sup ayam, rasa ayam ya. Mantap. Nanti kita mau bikin roti bakar juga guys. Ini disiram, udah berhenti disiram. Tadi bapak-bapaknya siram rumput. Ini serangnya masih ada nih, tuh. Mantap sih, terawat tempat ini, recommended deh. Kalau mau camping apalagi bawa anak-anak, yang paling penting buat gua tuh kamar mandinya. Jadi udah lihat tadi malam kan, bersih, dirawat tuh. Oke guys, kita lagi panggang roti bakar. Jadi breakfast kita roti bakar, coklat, sama krim sup. Nanti ini Sherry datang nanti. Ayo. Go first. Mama lagi recording. Duduk. Aduh. Ada dua lagi ya, sebentar. Kita berangkat guys. Muter-muter danau. Ini extra charge, bukan free of charge. Oke guys, jadi bisa sebenarnya ditawarin kalau mau berhenti di tempat stroberi atau apa gitu, metik-metik buah. Tapi kita bilang enggak, kita ke ini aja, jembatan merah. Iya. Oh, nggak mau divideoin, oke. Tempat kita nginap tadi di sana. Itu beda kita tuh, yang kuning biru. Oh iya tuh.
punten ah. Tuh. Ya awas nyemplung ya. Aduh yang si Ai yang. Pegang kok. Pegang apa? Kita mau ke jembatan merah guys. Aduh guys, ini kampung. Yuk ke sana yuk. Ya sini. Tapi mau lihat di bawah. Iya bentar. Sini bang. No. Nanti habis fotoan ayo lihat ke bawah. Kita mau foto-foto dulu guys. Itu apa? Itu jembatan merahnya. Di sini aja ya. Iya di situ yang lurusan sana. Mana ya Teras? Loh, kok tiba-tiba kayak gini? Banyak yang lewat-lewat. Tuh yang dagang sayur apa gitu. Sih. Banyak motor yang lewat-lewat guys. Kita balik ke kapal. Guys, kita lagi masak makan siang. Ada tempe orek sama apa sih? Masih ada sisa bakso sedikit sama karage. Ini kita nambah telur. Lagi masak nasi juga di situ. Siap-siap mau pulang. Oke guys, tadi lupa videoin tas lagi. Ini apa? Beresin tenda. Kita udah mau pulang. Sekarang udah jam berapa nih? 1:30. Telat check out. Kakak yang ini. Iya, rombongannya lagi makan es krim. Bapaknya juga. Iya, bapaknya juga. Sedap.